Иҳаҩсыз ашәышықәсеи 30-тәи ашықәсқәа рзы Виктор Патеи-иԥа аус иуан акиностудиа «Восток кино» аҟны, егьаԥиҵеит афильмқәа маҷымкәа. Урҭ руак «Через лесную дорогу» ҭыхын 1930 шықәса рзы. Ахәылԥазы аиҿкааҩцәа зегь раԥхьа иргыланы, уи лыбзоуроуп акино аҭоурыхҭҵааҩ Рита Аԥациа, еизаз идырбеит Виктор Патеи-иԥа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи ирызкыз афильм. Иазгәаҭатәуп ахәылԥаз аҟны ишдырбаз ООН акультуратә программақәа рпроект абзоурала иаахәаз Виктор Патеи-иԥа иаԥиҵаз афильм. Уи гәахәарала иахәаԥшит азал аҟны итәаз. Ари иахьа иаҳбаз даара акрызҵазкуа усуп. Иаҳнарбоит ҳара жәытәнатә аахыс аԥсуа жәлар рҿы иҟан аҵарауаа, адырра змаз, иҟәышыз, абаҩхатәра змаз. Ари аҩыза амҩаԥгара абра школцыԥхьаӡа иҟазароуп. Ашкол аҿы имҩаԥысроуп аиԥыларақәа. Абри иаҳшәырбаз дара ирбароуп, ашәҟәы ҭыҵроуп. Аҵара ааӡара ҳнапы зку гәахәара дууп иахьа ҳзыҳәан, избанда ас еиԥш иҟаз аҟазара змаз, баҩхатәра ду змаз, Сталини Бериа рхаан ҳаԥсадгьыл иацәыӡыз, Лыхны дуӡӡа иԥшӡоу, ҭоурых ду змоу аԥсуа интеллигенциа еиҵагылаз дреиуахон. Ҳәарада, иара инапаҵаҟа иҟаз, акамерала иҭихуаз аԥсабара иахьа иаҳбеит. Аԥсабара Аԥсны мацара акәым, Асовет ҳәынҭқар дуӡӡа рынхашьа, рынҵышьа, усҟантәи аамҭала абри адунеихәаԥшра иҟаз абзиара шҟа, алашара шҟа икылызгоз ахҭысқәа ракәын иирбоз. Иара убас акультуратә хан аҟны еизаз идырбан 1936 шықәсазы иҭыхыз афильм «Орденоносная Абхазия». Иаарласны ООН Аԥсны иазку апроект алшарала аԥсуа хәаԥшыҩцәа ирбараны иҟоуп Миха Лакрба 30-тәи ашықәсқәа рзы иаԥиҵаз афильм. Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.